Muy buenos días, mi gente. Aquí estamos en un lugar cerca de Luquillo. Aquí vamos a probar suerte. Aquí estamos con unas amistades, unos buenos amigos. Vamos a probar suerte aquí en esta zona, a ver cómo nos va. Ahora mismo son como las 6 de la mañana. Está un poco lluvioso el día. Vamos a intentar suerte aquí, en esta desembocadura del río. Estamos aquí en un rinconcito de Luquillo. Bueno, mi gente, aquí estamos ya preparados. No me dice, puse allí. También, ahí tengo un pez. Ya dieron el primer cantazo, ¿viste? Sí, y fue bueno. Un cantacito bien bueno, ¿viste? A mí fue un robalito, porque la forma como picó. Antes de ayer me llevaron la cola en el auto. ¿Qué colores son más efectivos en esta zona? Yo, con este tengo yo, te lo juro. Ok. Dale, en la esquina, ahí, de la orillita ahí. Sí, en la orillita ahí me la dio. Sí. Otro strike más, ¿viste? Sí, robalito. Esta lluvia. Bueno, mi gente, está lloviendo, vamos a poner una pausa. Van dos cantazos ya. Vamos a ver qué pasa.
Una piedra. Y no están dándole, ¿verdad? Movimiento hay. Pero la carnada están corriendo. Bueno, vamos a cambiarlo de color. ¿Ah? Negro con gris. Una plumilla con gomita. Mire. Sí, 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 de hecho. Son pequeñitos, pequeñitos, pequeñitos. Qué belleza la naturaleza. No, una tortuguita también. Es una tortuguita que está ahí. Saludos mi gente, aquí estábamos pescando aquí. Tuvimos como 2 horas 15 minutos pescando aquí, no hubo movimiento, no hubo nada, no hubo picada.
pero me dicen que esta zona es muy buena para los robalitos y los sábalos. Aquí es una desembocadura en Luquillo. Ahora, mi gente, vamos a movernos para otro lado. Aquí está muy bonito, muy bonito, muy bonito para pescar, pasársela bien con la familia, con buenos amigos. Nada, mi gente, lo dejo, que ahora vamos para otro lugar.